bang. Oh, hapu lang anu, nang ta viral det bo. Engine sound ne arju tha. Ke re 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 to. A view nang alanglilo phothu prat lo yo. So, hello family. Kadokave aphanta adap kimi akardom de ho lapen non itum mang pulo tangte di. Yo. Puja aphan he school thon ni pu lasi dampo pulo he. Lapen pipi akhobor phone me-et lang bo ho di. Kadokave sitame lapen atumi he, he ni phur. Kechoning ahen lo tho la atuve he ok pen he. Vo ok pen choning ahen lo tho mat. Avo avedet ma. Ok chodun longledet lo netum abangke. Pipilo Puja nang name? Mula. Hamula. Hasmula pe. Hadak nangdundelo de Puja. Okay, bye. Bye bye. Hoi, bye pudun puta. Bye. Oh, no deng jite ne dalo bona. Na hole. Hapu no. Dah. Puja aphan he di school thon un pen he nangleng ajat et pen non abang yo ok chovan chom. Lapen non han an he di mane chotunpo an chopo jatpo ke pu inglong pirthe dam pu. Akimi resort he di lang dam pu. Lasi nanglangdun-ik o, langmepik an. Mo nanglitum ta he di theklonglo te he di. Ekdom wow puseji ho. Lasi nangpaklang pon pu de ho. Nanglitum aphan ta lasi nanglangdun. Non abang ke dampo pulo yo. Nelitum abang he la ok abang men mechet ang yo. Nonsi chotun lang pu de ho. Yo don marli atum lake, netum arit lo inglongpik an yo. Arlengpik. Labang ke arleng nangkarludun ekdom nangthidun hoi lo yo. Arnivang le naidun ali mati di. Puh, an lang ho, non karlu dai. Cinematic shot kesoji pusi pute amethan phere rong kat rong jo. Okay, don atum, a view nang alanglilo phothu prat lo yo. Arleng chelo ke di, arleng dung an. Ja sitame a view langmethu ong mar he di, ning samthu doplo. Itum abang ke. Lapen yo. Lapu nijirpo pensi vang yo. Yo. Phu prat lo ko. Arleng dung ti. Ha? Kedo do mesen he. Uhu, tomon kevang he. Wah. Tomon abang vang tik sita la arleng dak an kevang ho di. View nang lang aphan abang phoset anta. Wah. Tomon chulok ke inglong mati di. Tomon vangpik de, vangpik. Yo, a view lo pulo tangte nangpaklang-ik pu de. Pulo yo, a view ke. Ha? Oh. View he yo, wow. Oh, lahai hem ta checharlap an yo, dak pen ke. Phone along langno oson he, ja sita bang reng he di, bang reng langmepik an, langmepik. Mo nanglitum ta vanglo te he di, nangtheklongpo dak. Yo, view he langme prat, langme prat. Lapen abang ke adim abang konatlo ma pulo tangte di. Lake hello rere lo. Mo hala aber a comment box along nang-arjudetnon, nangthan-ikpo. Lapen neli matha di. Ladak resort tong khuli ning ma puta ning matha ho. Resort jongsi khuli pulote lang langmesen ni di. Dai ho, langmepik ani. View abang langmepik mati. Puyo, latum ta kevang he. Ha? Ha, kopi ha ko? Oh, comment pi link lo ti. Ma methan ta ijon nangdun ho. Phuju tu. Phuju tu mana pharai lok lo labang e. A few moments later. Oh, dak abang le yo di a view kaprek lo anke. View langmepik yo. Amonit atum do ke hot tan mati ho. Non abang dak angsong an hedi. Angsong an arlo krak lo yo. View abang lo pulo tangte yo. Wow. Di, enjoy tame dei ho. Do kave ta. Jui mesen adim yo. Kevang la jui. Hui pu. Oh. Adim nang do abang hedi. Media ya lo. Oh, ning samdop ko. Adim kedo abang lo pulo tangte he. Nangle ko ke ning sedeng lap hon ta. Sedeng lap arleng pik mati di. Nangle tanglo lo ta. Do masi dorde. Dorde, dorde. Kedo mi. Adim ena lo lo ho. Adim pachini dun ma oh. Dak adim e. Pini lo, Kaiphu Bi-ur pu Cheksong Long lo. Cheksong Long di. Phonglangso aphucho. Phonglangso aphucho. Phonglangso lo, pini lo Cheksong Long lo. Kaiphu Bi-ur. Pasoni pason thom. Dak adung arai kachetok. Oh, ladak abang netum abang kopi akam si vanglo ma pulo tangte di sai nai klem yo masi, laso channel along a vlog ta klangkle pin arni dingpik lo mati masi vlog sapso vet tame nangpaklang pu ya le he nanglitum ha. Lasi ilitum hedi Karbi Anglong la-an kelang me lang je langmepik nani ne si damjok lo le. Yo, mane langmepik. Kevang ma phusel ko ta dak. Dak nanglengthu-et lo, lengthu mesen. Tomon vangpik mati. Chitini thulap lo. Chitini thulap lo. Engine sound ne arju tha. Ke re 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 to. Mukha ke lagi than the di. He, ko la ham lap le cooling engine si to ko, ko. Ingring has da he. Oh. Mukha ke lagi than the di. Kethan the ko yo. Kapangsam lok lilo kala. Oh. Yo, so me than he, kapangsam lok lilo. Ker, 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 ker tho. Engine do bhai, kapangsam he. Dak view jo la-an kelang melo je nanglitum hedi vanglo te hedi. Chitini eji kagorom he. Kachitini puta kaprek abang ali de ho. Kagorom ma. Chitini eji pu ya. Video le. Oh, hapu lang anu, nang ta viral de tu. Paklang de ko ho ka. Di. Pandak ke. Kereng ni ong lo ta. Engine. Oh. Jo, nang lang anu jo, mitha nang ta ke viral det po dei. Chingki mi ko mitha ni di. Ha? Tharve? Tharve li ko? Yo. Limu bo. Tharve, tharve. Tharve ma? Inglong tharve. Arong yo thai ong ne long tang song e. Oh. Arum to lo mane. Oh. Arum le, arum e dolo tike klu lo. Angsong e lang lo te lagi athe masi ave lo. Bo han, han thor pu yat lo pulote di api kereng lo atum ke han thor chokhok dung dung lo. Pining si kom lo da. Tuning ha. Tuning e li do ah. Wah. Pining e tara sarbom lo mati. Approximately 10 hours later. So, don atum non ke dampo pulo yo. Lapen non hedi ingting rim kai kai lo yo. Arni, arni ave lo yo. Kijui ta ketang lo. Ma kedampo pulo. Lalo. Nangli bang he. Da, da, da. Oh, sra ko nangtum ta. Okay, don atum te, non abang kedampo pulo yo, hajira pen hedi. Non hajira klem tang-et, jat tang-et lo yo. Neli ke bang ason ali ti nangchepaklang dak, nangchepaklang dak ya. Real koson ma, lason lo. Di, mane thek chekrong ret ta nangni. Ehem ere jongsi ave pulo tangte. La koson ma ahok he, lason Chethan dak dak nang. Mo bang le ehem vang seta thangthe lo mati ke. Pelo jongsi abisi mane chipudunjet pulo tangte lake prek dakpo a-film masi. Lalo tonte non abang hem damlang. Mo hem lelote ako a-video shoot thupo dei ho. Kardom, arni kangsam keme dei ho, kadokave aphanta.